Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Nagadal iti tangatang pakasaknan iti pagtayengan, pagbiyagan, salunat kenda dumapay a pakasaknan dagiti umili. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Serbisyo publiko ang mangidanon ken mangipalawag kadagiti impormasyon ken dakwat ti panagsukisok ang mangiturong iti panakaitag-ay ti panagbiag dagiti umili. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Pagadalan ken rangtay dagiti umili a dumanon iti Mariano Marcos State University ken da dumapay nga ahensya ti gobyerno. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Manggigan oras ti alas 12 papanalauna iti Malem, Miyerkules ken Biyernes iti DWF BAM 954 Radyo Pilipinas Lawag. Alas 11 agpapan alas 12 iti aldaw ti Martes ken Huwebes iti DWNI FM 91.1 Radyo Karuba Burgos. Ken alas 5 agpapan alas 6 ti bigat ti Huwebes ken Sabado iti DWCI FM 105.1 Radyo Adyo Piti. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Pagbibinuligan nga idanon kada kayo ti Mariano Marcos State University Extension Directorate, Research and Development, nagduduma a kolehyo ti Universidad, Gender and Development, Ilocos Agriculture Aquatic Resources Research and Development Consortium, Provincial ken Local Government Units of Ilocos Norte, ken dagiti estasyon ti radyo, DWFB Radyo Pilipinas Lawag, DWNI Radyo Karuba Burgos, ken ti DWCI Radyo Adyo Piti. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Eskwela iti tangatang. Namin gagayem ken kakabsat mi, kumusta kayo manena po iti dating aldaw iti Biyernes, sapay tanapya kayo manenam amin nga may isang bayan program at eskwela ti tangatang, larabay ti pagtingan, pagbiyagan, salun at kenda dumapay. Kumusta kayo amin na po? Sapay tanapya kayo amin, kalpasan iti panakaidanon dagiti nagduduma nga food processing techniques, kadagiti natnateng, dagiti prutas, ken pakairamanan apo iti ikan. Iti dati nga gundaway apo rogyan tayo iti panakaidanon dagiti nayon nga tips iti panagtalon gagayem ken kakabsat. Dayto yan kakabsat dagiti komento dagiti daduma apay met kanayon nga food processing. Okay. Inyo na tayo apo iti food processing tapno iti kastakat addanton dagiti output tayo apo ta pangisagsaganaan tayo kadagiti kakadwa tayo nga interesado nga mangirugi iti panagnegosyo tapno iti kastakat maipaayan da iti additional financial assistance if ever kayat da iti mangrugi iti sangkabasit gagayem ken kakabsat ket just in time mat agsipud tayo na pangabulan celebration iti food month ket ita celebration mata po iti Farmers and Fisher Folks Month iti dati nga bulan iti Mayo. Ket celebraran tayo iti kinabanwar dagiti kakabsat tayo pada tayo po nga mannalon adda man na po iti pandemya wenno awan kang runaan wenno kanayo na pong mapangnamnamaan dagitoy. So celebraran tayo po iti kinabanwar iti tumunggal maysa, itultuloy tayo po iti agtitinulong para iti panaka paksyat wenno panakaparmak dati virus nga agdama ket itultuloy tayo po iti panakaipaay ti taraon kadagiti umili nga agkasapulan. Okay, tapno iti kas na makaado tayo po manipud iti Mariano Marcos State University tineken kabisat yung Marsiganyo kadwat iti beneg ti controls da kabayan Janubian ken ni kabayan may lagawiran. Itinaga na po iti President iti Mariano Marcos State University
Dr. Shirley Sia Grupis, our station manager, Ma'am Sally Calone. Pasangsang kamay sa kami apo nga umay sumangbay kada kayo iti dating aldaw iti Biyernes. Ket teko na ka po iti dating agundaway kadwa tayo ni Miss Noraline Legaspi manipod iti Research Directorate pakasik na po dagiti tips iti panangsalwad kadagiti kataltalunan tayo dagiti mulmula tayo kang runaan na po iti pest management. Ket tapno iti kasta makaado tayo po for sure ado dagiti insagana ni Ma'am Nora intayo nga ro den rugyan iti panakiinnuman ken kuana. Hello Ma'am Nora. Hello, Miss Mercy. Yes. Miss ko unay that eskwela iti tangatang. Yes Tangro na ma'am. man kablaawat, di kita kasabsat naman nalon. Tangro na ano, Miss Mercy, ako maragsakan na klaunay tayo ko ng 1,000, 1,300. Yes. Tayo kita kadet eskwela iti tangatang. Tapay ko maapo, sa ganunin na kayo dito nga programa nga nasalunat, napya, kanaragsak, ket maragsakan nagpa-even nga adresi pandemya nga sagsagabaen tayo tata. Kan nga dahil iti makatubing kada tayo tapos kasakit makapag-inadal, makapag-senior tayo, kadi tayo bambanag nga mabalin, nga mausar tayo tapos kasakit tumuras intay panagsalon. Imbag na bigat siya anin ako. Yes, ma'am pod noonay kasi deti paspasaran tayo iti agdamak at iti inapektaran na manipod kadagiti nagdaduma nga pagtrabahuan even iti pagtatalunan no daduma ket no dagiti areas nga lockdown ket narigat pa iti mapan at ureanan luwam ket talagang tekunada salwadan tayo iti salun at iti tumunggal maysa kasi ti panangsalwad tayo met iti salun at tayo iso nga tekunada Ma'am Nora ket an-annad nga kanayon tabarbareng lang no iti saan nga mabayag ket maparmek to meten deti virus oray kunada nga we live with the new normal nga kunada agbalinte nga flexible kadagiti nga tiyempo ket adalata dagiti tiyempo na nga siguro dalata pa nakaatiw ti pampanunod ti daddo mga mahantay yung ipalubos kakabsat tapno iti kasta ket lahat masaya itultuloy tayo dagiti aramid tayo latta anyaman iti kumikum tayo dagiti pakaseknan tayo aramidan tayo latta apo tay kunada basta agan-anad tayo sapay ta mailisi tayo amin sa nga pada iti dating sakit wenno dating agraraira nga virus. So, kumusta Ma'am Nora? Nalpas iti fiesta panag fiesta dagiti mannalon mangalap iti siyudad ti Batak dete sa barangay yu ti maysa kadagiti awardees. Well, Miss Mercy, kat matintos launay ori sakit maragsakan og unay kadatingin sa yangkat city government si Batak no kung numan pay tay kuna tayo agan-anad tayo ket nasurot digiti protocol ket nakapag-celebrar tayo na i-renew digiti interest digiti kakabsat na manalo na i-renew dati bayanhan spirit na i-renew dati panagkakadwa ket sapay kumata agtultuloy dati nga gakat iti city government ket I enjoy digiti sa balipay nga munisipyo nga even kakabsat nga limitado iti panagruar limitado digiti gaw tayo sapay kumatahaan tayo nga baybayan nga madi tayo aggrow kadagitay teknolohiya digitay knowledge tayo digitay pag-ammo tayo iti wagas iti panagtalon ammo tayo launay nga iti panagtalon ket iso tinangkang runaan nga pagsanggiran ti isang nasyon in terms iti food sufficiency. Okay, ma'am. Ket thank you met iti agtultuloy met nga awis iti city government iti Batak agsipud ta kadagiti dapayan centers nga nagkukontesan ti 30 nga barangay Ma'am Nora ket adamet iti paset iti MMSU nagibunong tayo dagiti nagduduma nga reading materials nga adda iti universidad ket even dagiti daduma nga areas iti provincia nga Ilocos Norte ket we continue
to distribute digiti nga reading materials tapno iti kastaket maya si tayo ti MMSU digiti impormasyon teknolohiya other services ti Mariano Marcos State University kadagiti nagdudong mga luglugar kang runaan na kadagitoy nga tiyempo kat makipagragsak kami iti syudad ti Batak Ma'am Nora agsipod ta dete ko nami tatay nga babaen kadigiti na ipasdek nga dapayan centers kat dede bayanihan spirit. And at the same time, detay creativity, nagpipintas ka din, digitay photo booth ken dapayan centers nga na aramid. Nagpintas nga buyak ket kadagiti nga tiyempo akat dagiti ti dadduma nga kasapulan tayo tapno iti kasta ket maalay-ayan DJ panagdadanag, nervyos no daddo market ala palagi plaang no dadagiti mapan kadagiti dabayan centers social distancing lang po. Okay, siguro iti dating nga tiyempo ma'am mabalintan nga rugyan nga pagsaritaan ited kon iti tiyempo oras ken ka tapno iti kasta idanon ta deti pakasignan deti no kasano tayo nga imanehar dagiti peste kadagiti pagtatalunan tayo given nga kadagiti nga tiyempo kastay nakunak dayti ti mayta wenno maysa kadagiti kangrunaan nga problema ta dumak narigat nga ati paunan dagiti peste nga agdadael kadagiti pagtatalunan iso nga ana dagiti napintas nga aramidan tayo tapno iti kasta ket maliklikan masalwadan ken kangrunaan na maprebentaran tayo dagitoy. Okay. So, Miss Mercy, manen, ilitek tagyaman ka dito nga kanitong ay mo tatlong kasakit, manen maiburay tayo digiti na dumaduma kapampanunutan, teknolohiya, ken nakapagindadal tayo kadigiti bambanag nga maitanggap iti na progreso nga panagtalon. Kat iti rating nga kanito, kahit kuman nga ag-focus pa, Miss Mercy, ka dito, nukasan mo ti panang salwad or panangatipa kung namsasatay. Kadigiti parte iti inisekto when mo saksakit sa digitay mulmula tayo iti pagtatalunan. Yung digitay nga bambanag apo mo i-share ko tata kanlaeng applicable ka digitay mula iti pagtatalunan mabalin pa'y Miss Mercy ka digitay kaplantiso, digitay plantitas applicable da. So dumyag kayo ako sabi ko mata nakasaganan digitay notebook, papapel, tay lapis, na ballpen ta ikuriit tayo digitay bambanag nga insight mangyagan tapnon kasakit ada digitay review tayo ayag lalo no intay palpaldag ka digitay that ayan. So wala tayo tatay nga si pagtatalunan or dati panagtalon ket isu ti backbone ti maysa nga nasyon tapnon kasakit haan tayo nga agripot ka digiti kasapulan ang runa ka digiti makapan. Ngem tay kunata yon adu digitay bandanag or factors nga i-consider tayo, tapnon kasakit agbalin nga natalged ken progresibo iti panagtalon. Ket makita tayo nga may isa nga kangrunaan nga factor ket iti dete test management or panimanehar kadigitay peste nga agatakara kadigitay mulmula. Ket bilang may isa nga mangilunglungalong kakabsat iti organic farming or dati wagas iti panagtalon wherein very minimal dati mausar nga pestisidyo nidikit di adang og focus tayo kadigiti banbanag iti aglawlaw tapos sakit ito ti usaren tayo nga mang paksyat kadigiti peste nga mang dadael kadigiti mulmula tayo kahit kuman nga igunam-gunam nga digiti i-share ko tatakit more nga inclined iti organic pest management. So apa yung mean nga kailangan nga detiket iso ti may sa focus tayo. So, amo tayo kakabisat, nga uray pa'y adati nga sa na bukel, adati pag puunan tayo, nalawa ti daga tayo. Ngem, haan tayo nga malapsedan, haan tayo nga makontrol, or maimanehar, di tayo agperdi. Sabi hiti, mulmula tayo, taplang agbalin nga awan sir-sirbina, or mamaay na, di effort tayo, tayo bandog tayo, dapat tayo kunadan, kat lang umulmulaan tayo lang, lukwa di tayo, insekto nga agdadael. So, nikat iti outline na kakabisat, iti naduma-duma nga sa pag-aamok nga different management practices for organic base. Iti una-unay, iti makunko na nga cultural control. May kadwa, iti physical or mechanical control, adamit iti makunko na nga biological control or iti
iti panagusar ka digitay botanicals nga iti mang control ka digitay testing nga agatakara ka digiti mulmula tayo. Ket anya ka iti makunkuna nga cultural control. No cultural control measures ko na tayo, iti dati iti panagusar ka digitay bambanag nga panang manipulate. It involves dati decision tayo decision making. Ngayon, nga not necessarily nga ada i-applikar tayo or ada i-spray tayo or ada aramiden tayo tapno kasano dikit di even before iti panagmula nakaplanon ada decision tayo ada plano nga aramiden tayo tapno kasakit mapasakbayan tayo nga i-manage or i-control digitay ada takar nga teste. Okay. So, ti una-unay dati panagpili itinusayaat nga dili. Gapo nakakabsat nga adda digitay insekto nga or peste nga uri nakapimpintas awan damutay aping tamutten nga adamutten bukbuk na dati kasta or aping nga adamutten atig na dati mula ket nagsayaat aping nga tang sidling paylaong sitni aglaylay damutten ket nagpintas di mulak mabalong nga kung na tayo nimdaan tayo nga mapanunot sa kabsat mo daduma ijay paylaing bukel addan datay itlog ti insekto ijay. Katunin mula tayo digibukil nga bukel, mabaling na agtubo, yan inimot ko nga matay, kaputa during that time, agtisan kamutan kakabisat datay, testing, that itlog ti testing at ijay. Nga iso ti, mang dadael ton, iso ti mang patay sa datay, mula tayo. Iso nga, iti panagmula, sasapulan, nga tikain tayo nga nasayaat, datay din itayo. Actually, hindi tayo mga may siket, dahi yan. No, agi ko da iti bini, agilasin da iti bini. Ore ta bini, matkat dati kadlat ta kastan, nagpilya ko, ta ilakok lang, dati napimpintasen ko nada. Yung haan up po, no talagang nga tayo ket, kayat tayo iti na, tawag na ijayan, dati successful nga panagmula, dapat numero uno nga kitain tayo nga isagana is dati na pintas nga bini, dati awan sakit na. Dati maiyapaday ka dito yung local nga klima. So, kung dati mais, di da dumakit si alain nga bini, dati ada ijay, igib na, babagsit ijay. Ngamaan po. Example lang tayo mais dapat mais si alain tayo dito ada itong tingnan nga bukbukel. Nagiti napipintas ko mamet napintas. So kasi nga mente ko na damam nora di ba tay adadamang mag kung at the very start no irugim di pa nagmula masapol nga napintasan kapno iti kasta kat agsusuro to day giant. When Miss Mercy pud no unay deta rugyam nga saya at iplano nga siya at pintas paket naanayas to day giant ka pa nagsalon awan to day. Kasi once ngayon nga ada insekto or insekto ka dati mulam kat apagtubo pay laing makita mo hanggang na saya at takder na kapita nga agyelyelo ikak man ti abono kunam to. Kapit nga nga madimot lata isprayak man ang tagayam di sakit adang nga mismo ijay unog dijay mula ito nga dijay tikang runaan nga gapo kakabsat no apay nga pilin tayo dapat nga saya at dijay din tayo ka dijay hintay nateng or anyaman nga mula nga kayat tayo nga patanurin. So, may kadwa, dati dapat nasayaat iti paningisagana tayo iti pagmulaan. Haan nga dete, aryad ta, may lakit di. May pakapit lakit di, dati bukal kit mayasar. Amoy ka di kakabsat nga dati daga, naglalo ni dati kankanayon ay nga mamulmulaan, at dati kita'y insekto nga maibati na ijay hindi daga, dati kita'y itlog na. Kapla ko man dati abaling, Miss Mercy. So, tayo ko, apay nga nga, di murak na kamote ko sa samat. So, kung matlatan ko na radabdan, di tayo amo, at dagayan ijay, di kita'y nabati nga itlog si abaling or anong nawagan na di yan, white grab. So, babaen iti na sayaat na paningisagana iti pagmulaan, panangarado, iti mamit nga daras, may i-expose nga min, di kita'y at ijay nga nakaliming nga insekto or itlog si insekto, kit mo na-i-expose di ijay, di ba no maarado nga mingkit pumarwar, di akin nagna-parte di daga, kit adan tumitin di kita'y bilit or other predators nga ang targitoy, or once nga na-expose da, matay daga po itibara.
May sapay, nga pagsayaatan na, minsan iti panakaisagan, dati daga nga pagmulaan, ma-control tayo even before di panigmula, ma-control tayo digitay ruot nga mabalin nga agtubo during the time nga naka-establish din di mula. Ito nga, sakbay nga agmula tayo sa kabisat, sagana tayo nga nasaya at ikataltalunan, limpyaon nga nasaya at patagin nga nasaya at nadabang-kibang-kirig dati taltalon, ipatag tayo, tapnon kasta, into no agabon na tayo, into agsibog tayo, kat even or ano nga nilin, may si dati even, Agpapada dati agpapada. alisto nga agwaras ko mano agpadanom ka haan nga problema DJ panagdalan iti danom. Kasi once nilinguhan nga patad, syempre akit pagbalin din sa iti baba, iti danuman. Iti tubangiran, nakadradray po. Iti bangir, pitak-pitak to taylaan. Kasi amin. Can may sapay, in terms of iti panag-apply iti fertilizer, no, ag-apply tayo iti fertilizer, detingin ko bakit maiyanod na ko, Miss Macy, kasi highly volatile, iti dito mga fertilizers, although kasi kung nagtatay with organic, dati pagsasaritaan tayo, ngayon, legit may sa nga po na sa kabsat mo, apay nga kailangan tayong isagana nga nasaya at pagmulaan. So, may kaslo, dati pa nagaramat tayo, kadigitay, palangpili tayo, kadigitay nasaya at nga variety nga, hintay imula. So, anya digitay bambandag nga, i-consider tayo, pili tayo kadigitay varieties. Na ito siguro, naugmula ka iti summer. Dapat si variety nga pilyon, dati resistant iti drought. Nga dati uri maminsan lang na sibugan iti makalawas, kan ito na nga aglaylay. So, di may isa. Ang nga pa, digitay variety nga resistant iti na dumaduma nga teste. Kasi adda kakabisat, digitay may sa nga klase iti mula, yung adda digitay variety nga unay nga atakarin ti insekto. Kapo nga adda karakteristik, dati nga variety na madikayat, digitay, insekto. So, digitay kakabisat, digitay, dagduma nga mabalin tayo nga i-consider. O, anapay, digitay mabalin tayo nga factors na i-consider in terms iti panagpili tayo iti nga variety. Siguro, kitaan tayo, anak ka di ka rin tinitsyempo, anak ka di kailangan tayo, early maturing or late maturing. Katasday nga, pambanag ako. So, ano pa may tiyempo iti panagmula para tayo iti cultural management. Sumaroon mo katarasat nga i-consider tayo kung datay tiyempo iti panagmula. Nakadidati nga natin, lakas di ko nasasya at kadi nga imulat iti bulan iti Pebrero o iti Oktobre. Siguro i-consider tayo, nakadidigi tayo testing adat atakar kadati nga mula. Anang tiyempo nga aduda digiti nga teste. Or mabalinmat na nakadi nga tiyempo nga digiti nga natin sa nanghina. And at the same time, kan unay nga atakarin iti insekto, mabalin nga tasday. So, kitain tayo kakabsat mo anya digiti tiyempo nga mas nasaysaya at nga imula tayo haan nga dati mula di mula. Nakakita ka tikotan tukit di tukit. Handa kabsat, dapat iplano tayo. May sapay, masapol ka kabsat, iti po nagdadalos. So, si purpose na dati apo ka nagdadalos, yung kasta maikat ka, bigite, maduma-duma nga unwanted plants, nga mabaling nga iti pagharboran, iti pagkamangan, bigite teste, nga mga takara ka, bigite mulmula tayo. Example, dati naamuyo apo, dati marakaong ko na iti batak, dati ipamaya Prailoba. Prailoba kan itay, pa. Dati kaslakaong, mabasit ti bulong na, Miss Mercy, ano ta awag yun sa tarat dijay. Marakaong lagi. At pag ito na, uri summer, at ito bulat ta. Okay, turok one, di nga min, ito na timang harbor, ito pa panan di kita teste. Nga uri awan ton timula tayo nga kamote or any other crop, ito yung adudigitay. Sinong taon mula tayo ni, ati ikat lang masadado bigla matlatang nga nagado. Ngayon, meaning apo kakabsat, antayo nga mapupuutan nga, di kita gayang ruruot nga, da iti aglawlaw, ito da iti pagkamangan or pagumukan, di iti nga peste, na isudan tumanin ti mangdangran ka, di kita mula tayo, into mo, pagmula tayo, ka di iti na dumadong mga natnating or anyaman nga mula.
kahit ko man lang i-emphasize Miss Mercy regarding that, problema iti kurikong. Ganyan na. Kaya tinaglablabas ng sempukot, awan unay timang manggata. Kunganin, kasi nakaad, nag-war na insecticide na pang-control kada ti insekto nga cause, kaiga po kada ti sakit na kurikong si mangga. Aging gana nga, very ko kanyek, dati Miss Mercy kasi nila kay ko, kadamot isisprayan ng jakam mo manupoon nga mangga dati, yun hindi last year, ako napabutngan dahil sa uling nga lugi na panakurikong daamin. Katanga taon, haan yan nag-spray. Apo, no, kaanong haan yan nag-spray? Isot kaado ti bunga de di manggana. Yung hindi pa ilaong ibagbaga, haan tangan yung spray, kaamong de ito insekto, kada talento, dadagita, kung tonak na yung, ada talento, dadagita nga, habang spray yan, kat na yan, adak dati bagnidahan, nga sa tao nga, minigin ka insect studio, maplat ka nga dagos. Hindi tao, insekto, mo yan, adak dati bagnida, isang agbalbalinda nga, nauyong tumanan. Sabi ko, adila unay, ito na naman kasanungarod nga hamong sprayan, kasi agbalin nga mangga. But mind you, kakabisat, isa pa nga, awang unay, ti ado nga nag-spray ti mangga, kasi fear, iti buting da, iti kurikong, nakaad-ado, di kay voluntaryo, titawag na ni Claire, si tatanga mangga, di kay haan nga na-spray yan. Nakad-ado, aging ganang natatang ti problema nila kay Kon, nag-stop buying da ka numatan. Ito nga makaburas ka, di tayo voluntaryo nga manggamit. So, di ka kabsat, pa nagdaldalos. Parayin kayo bagbagay, idik ko, ati may isang nga alternative na management data kurikong is dapat nadalos, di pa aglawlaw, di pa kamanggaan, tap mintas taawang pagumukan, yung insekto nga mangkos, iti kurikong. Ay na, adi tino, di mang growers nga haan nga mamati. At syempre, aglalo kat adumat iti kasabsat lata ang surusur nga teknisan, adumat iti i-introduce na insecticide, kasi timot farmer or grower, mainggan nyo damat, gapumot ka dati gagarda nga maatipa, lumabalin kit maatipa nga mamintinsan, di mang tos ka dati kurikong, insekto, na makaiga po ka dati sa kisimangga nga kurikong. So, di ka kasabsat, ka nagpaldalos. Iti man pagtatalunan, kadigiti man kamanggaan tayo, kapulang kakabsat, maintenar tayo nga nadalos, tigit ay lawlaw digitoy, tapos iti kasasit malaktidan, iti adupay nga, pa nagproblema tayo may panggap kadigiti, insekto. Kumaro no, sa bali tayo nga wagas, iti cultural management, dati makunkunan nga crop rotation, or magaling dati intercropping. So, dati crop rotation is dati pa ng baliw tayo, sa dati klase, itimula, may isang pagkatalunan tayo, may isang parcel of land. Isla ko tawag kita, kamatis ita pa, after 4 months, kamatis manan, kaya nga kamatis. Nung aming kasde apo practice tayo, ma-continue dati source iti pangonan, or host, ito yung insekto. Ito nga, hindi dalatamot, umad-adu multiply da. Ito nga, pikasayaan ng kakabsat is, dapat, pagdalatay pa nagsisim na bari, itimula tayo, solanaceous crop, kumatatpa, sapla kamatis, or tarong. Ito no, sumarunong nga cropping, sumarunong nga, mulaan tayo itihandang nga kapamilya, kasi lang kumaitinais. At mintas ta, digitay insekto, nga, ang katakarkari, solanaceous crop tayo, at handamot na host, datay cereal or datay mais, ito nga, malakpedan si panagaduda, gapo na nga, awan mo ka iti, pangananda. May isa sa timakunamit na intercropping, or panagimula ka, di iti na duma-duma nga, nakalsi nga mula, side by side at one time, at babay na iti paningzibal leet, iti sabasabaling nga klase, malapdan iti panagatakar, iti sekto, gapo na nga at dito mulmula nga haandangan din nga sayat DJ naibalaet ko nga mula, although we will talk about it later, adatay ko nga i-explain DJ may panggap iti intercropping as a way of pest management na damdama. Pero DJ apo the rationale behind dito mula nga pwede tayong ibalaet intercrop tapnon kasakit malaktedan dito panagaduti adong insekto. Kaya, maudi nga pwede i-share kada kayo in terms of cultural management kasi ito dati pa nag-disar iti mulch.
Then mo pa nagalit F. Dati kakabsat, dati alat expert. Aside from the fact nga, pagtali na eben na dike, damig di daga, lapidan na pengen iti pa nagtubol, di kiti ado nga ruot. At once nga, haan nga na ruot, di kiti pagtatalunan tayo, di ko na tayo tatay, awan ti ado nga pagumukan, di kiti insekto, nga mababalin, nga manggadael ka di kiti, mulmula tayo. So, may kadwa nga control measure ako, dati bakun ko na nga physical or mechanical control. So, ano pwede na tawon mo physical? So, na tayo. So, pwede na tawon is awan dati, i-apply tayo ng ikatan tayo isjay, ikatan tayo mismo, digitay insekto nga adda jay or whatever man digiti makita tayo or mabaling nga daipan tayo tapos kasta digiti yung insekto or digiti insect matiliw tayo ida or matiliw sad ni pawen matiliw tayo ida. So ano digiti na dumadumang estratehiya iti physical or mechanical control method. Muna launay ay nakita mismo nga i-guess nga mangkakaan ka dati bunga ti kamatis mo akit sidoto mo kamo ibagdek haan ka di. Hantiking. Marate ka dintak. Alam mo na tawag ka dyan, bibigyan ang dati i-guess nga mangkakaan ayaan sidoto mo ta ibagdek mo. May kadwa, dati pa nag-usar ka dati sabagay, bagbagatayin natin mislesin pa nag-usar iti colored sticky trap. Dati kita insekto ngamin po nga ma-attract da may siya nga specific na color. At babaon ka rin pinaduma-duma mga panagkisok ma-identify nga dati yellow kung blue nga kung color it mas atraktibo ka digitay na duma-duma nga testing. Yung kanrunaan na dati yellow nga color. At di pamayan ka rin po mabalin na agaran mga latay ka digitay nagtatrabasan si plywood. Or siguro no, the project si anak tayo ito nga grinowingan na nga cardboard. So, pintaan tayo ng baby ito yellow, yung blue. Tapos, istan tayo iti dati na pagkat nga banag. Tapos, nung kasta, numa-attract dati insected jacket, mapandag batay, na ipagkat damatin, di ka di, handan to nga makapagdadael sa digitay mula kasi ijay dan to nga, apay. Okay. So, anapay, dati digitay paramot ka digitay nocturnal insect parantat digitay agatakar isira diit mabalin tayo nga agasar ita ilan light trap silang kuana dati ke katna ko dati agpiliw ti simot mismo sina padasan idin ka Ay, yes. Uray ka dagiti, Miss Nora. Mangsigdat dati kinky, diba? Ipan mo, Jay, palanggana nga itang dadanom na. Or saan kat dati aros-aros. Kapag agwagwag, di ba? Ma-attract di aros-aros ka, di silaw. Mapandanton kat ni agpidot tanto mata. So, kasdila ang isin, reason behind that light trap katabsat. Kasi, ado ka di kita'y insekto, nocturnal ngamin, or dati kung natayon, padalang agwar nga mangan isirabi. Digitoy, nagusartay ka digitay silaw, nga isuti atakarin, isuti pa sa engganyo anda, kapan jacket, may i-divert mo kwan. Indas na mapanda ka digitay mulmula tayo, mapanda mo din sa digitay ayan digitay light trap. Nga isuntom mo din iti sa katayanda. So may sabi kakabsat na wagas iti palang console. Although dati mas applicable ka digitay fruit bearing trees katabsat. Digitay mula tayong agbungbunga nga kay kasla kumasa digitay mangga, or let's say para ka dati actually digitay dragon fruit. Misin mo apo digitay mula iti dragon fruit. Kasi aton ujay, mga latayo lang ka digitay materials nga pwede nga pangibag tayo sa digitay mula. Kasi nga min digitay frutas, kaadwan mga mangperdi ka digitay light. So nga, ikaw tayo lang, protektaran tayo dati bunga, tatlong hakas takit haan nga, katakarin dito agperdi nga fruit fry. Babain, iti panangibag sa digitoy. Uray pa ibayabas, idiigding kami. Ken, uray magkarito inat natin, kinapagpadasak kakabsat ka dati fruit baging sa parya, idiigding kami, dati tigis-tigisin mi dati dadaan nga
bulong si notebook mingkat isip balisin so ngam kas lapat-lapat tapos intain waka digigay bunga ti parya. At nag-met mo nga talaga no ko ay atahan mo atakarin digitay teste. So, DJ apo digitay na dumaduma nga wagas iti physical or mechanical control. Si may katlo dati makunko na nga biological control method. So, no biological control method, kung natayo ako, dati panangusar ka, dati na dumadumamot nga nabiyag nga. Kasi lang kung ma-insectomot or organism, nga isuda iti mang control or isuda iti mang patay or when. Kadigitay mang salaknid, kadigitay mulmula tayo, kadigitay agdangran nga teste. So, may sa kaditi bambanag nga amok nga very kwa nga usarin for biological control kit dati panagisar apo kaditi or hanga panagisar panang maintenance apo iti populasyon dagitay lawa-lawa kaditi pagtatalunan kayo. And that would bring us back sa reason no apay nga limitaran tayo ti panagispray kaditi chemical nga pesticide. Amo tayo mamin ampo kastanayon nga sarita ini na tayo iti organic nga wagas iti panagdaran. Amo tayo unay ampo nga digitay chemical nga pesticides that handa nga selected. Kahit nung tawon handa nga pilpilyan no ana dijay patayin da. Nung spray mo, amin nga nabiyag nga adjay akit once nga naangot na or na basa ka dijay in-spray tayo nga mist, matay DJ insekto. Friendly insect man ito na when no, di tayo agdadael ng insekto. So, dati ngayon lawa-lawa ako, naka-add nga research when itinakondak sa directorate na probaran na very effective ito na nga mang control ka digitay. Teste tayo. Actually, Miss Mercy, even iti pagtaengan. Diyamin ko na tayo, no, agad magikatak man tilaw-lawa. Nakakuko, dati balay. Kung ko na tayo, nakatadunga lawa-lawa na. Actually, diti lawa-lawa ito dahil iti may isa nga pinaka-epektibo nga mang-control ka rin itay lamok. Kasi maiano da isay. So nga, whenever apo nga tayo, kita untay ko mga nasiya at nga digitay population iti lawa-lawa ka rin pagtatalunan kat mamentenar. May sapay, dito pa nag-usar ito sa programa, dito sa organism nga may introduce ka dito ayan, dito specific craft, nga iso da nga minket, nga min roll da dito ket kas lang agbalay da ka dito ayan itlog si insekto or peste, ito nga, uri na kag-ado nga itlog dito peste, handan to nga agpista dito ka po nga, adamot to dito imunan ije nga introduce pa yung organism nga iso da isimang perdi kada ditoy. So, anya pa, dito iriwig, dito details, kasjay. So, si laglagipin tayo kakabsat, once na imbaga tayo nga biological control measure, dito panangusar tayo ka dito adang insekto or organism. Sa dahil ni iti pagtatalunan. At mintas tayo sila timang control ka dito peste nga problema tayo. So nga, again, I reiterate, dapat medyo i-plano tayo nga na saya at nung kaano ka di si dapat na panag-spray iti chemical then saan tapong kaspatet maalagaan tayo dati pa nagadudig tayo friendly insect tayo. Okay. So, sumaruno ka kadsat is dati si mayat nga partena dati pa nag-usar ka dito na duma nga botanical material. So, no, botanical materials kung natin kakabsat dati pa nagaramat tayo kadigitay na dumaduma nga mulmula na addaan iti ang tawag ko din yan, addaan iti insecticidal property or mapalin nga makatubeng properties nga makatubeng kadigitay insekto or peste nga agatakara kadigitay mulmula tayo. Once we say nga we resort to botanical control method, hanala nga kahit mo sawon mo na botanical kung namkit dito i-spray mo. Mabalin tayo nga agusar ka dati makunko na nga trap-trap.
So, ano ka din mo trap ko na tayo no trap ko nam di ba dati kaslang tiliwem kuma. Ngayon, dahil dito nga mulmula, dito yung mga trap nga mula nga makunko na iso dito mula nga mabaling nga dito kasi rin tayo economic mula tayo economically. Wala ko mais or kardis. Ngayon dito yun, isa rin tayo ida as crop imula tayo ida ka dito lawlaw datay commercial crop tayo or economic crop tayo. Kung nagmula tayo iti bawang. Ito ang bawang apo kasi na isang kadakilan nga problema. Ito kasi dati pa nagatakar iti mite or ulmog. Ay, ulmog at di mite or trips. Gayang kasi pagkulutin na idaya. Tatan mamulaan tayo iti mais, iti lawlaw na siguro mga duwang binatog, mga lawlaw. Di ba di pa nagbabawang namin pa nag-aangin nukwa. So, nung naamin kakabsat, iti kababasit, di iti insekto, iti trip, iti ulmog, na nakakalang nga may yangin, ito nga mai-transfer from farm to farm. Uray ada yung farm, pwede nga mai-transfer dito. Ito nga mga may ibagbaga nga, ating nga takot nagadayo, ada ati kabang-ibang nga barangay kat, ating nga naakaran mo pintimulat. Ngayon po, very light, very small, dito yung insekto, nalakadala nga mai-transfer babaon iti hangin. Now, nagmula tayo, iti trap nga mais, iti lawlaw, iti mula tayo, tas kuma iti bawang, no naangin, mabalin nga ito dati mga lapid, tap nun kasta, iti maiyangin nga insekto, haandang nga makadanon sa ditay, pagmumula, main trap tayo. So nga, ikaw na di Miss Macy, actually, may trap-trapping ko naman dapat very frequently pa nang sibog mo ka di trap-trap kasi the idea behind is once nga na-trap is dry and then matinag, kasi handamit nga agad-agad nga makakapit matinag maitugkit ba nga min hindi daga, hindi nabasahan daga. Ito nga haandan ko nga makarecover. So, kasi ako the idea behind that kita nag-usar iti trap-trap. So, di kita mulmula nga pag gusto, di kita insekto, ipalawlaw tayo ida, ka DJ main crop tayo, at mintas takit ito dati papanan, DJ insekto, instead nga datay main crop. So, anapay itiwagas nga panagusar, iti botanical material. Mabalin pa'y apo, dati panagusar, iti makungkunang repellent crop. So, no repellent ko nam ayak repel, no ko nam katkas lang makapa-distok, handa nga dumanon sa apay nga nin, handa nga digitay insekto, handa nga mapansa digitay mula tayo, dapat ka ma-repel da. Handa timang repel ka dato ada, datay ang ti repellent crab. So, no repellent crab ko na tayo kakabtat, digitay mulmula nga adda saan unay nga nasaya at nga angot na, so, once nga adda da ijeng na ibang laot ka, digitay main crab tayo, handa nga mapanan at nagbangsit-mat. Kung handa, nagbangsit-mat, di tayo man lang mapanan, kasi nakas day mo para ditay, testing amin. So, to example, di tayo repellent crop of pocket, mabalintay nga agusar, di tayo marigold, cosmos, ay, di marigold din cosmos, ito. Marigold, diba, dati medyo napasangti. Yes, nakapinpintas ti sabong na. Nakaramrambak si sabong na. So, actually, mabalin na tayo nga maka-attract at narambak. Pero at the same time, makapag-control da fay ka digitay. Kasi tayo. Mabalin tayo ako, dito luto na. Baraniw, siguro, mabalin pa. Or, nanganinin na, ganun dati kasla panawan. Ako nalipatas ratan, Miss Mercy. Dati, ang rin tayo nukuhin, inuman tayo pag dito. Lemongrass. Lemongrass, yun. So, mabalin po, at dito specific nga insekto, nga i-repel da dito, gapo ka, digitay, haan nga nasaya at nga angot da. So, digitay, dito makunko na nga panagusar iti repellent trap. May sapay ako nga wagas iti panagusar, iti biological control method is datay panagusar tayo sa digitay herbal extract. Ito yun, digitay agtustus tayo, o tal-tal tayo, iti na dumaduma plants na mulmula, nga ada insecticidal property na dito ito ti mabalin nga i-spray tayo. Ang nga dati chemical nga magatang apo na dikit di
karon tayo dito at bulmo at adlaw nga dito final property na ket isuda ti ispray tayo kadigitay mulmula tayo isipag sa talunan. So okay, so no kuno tayo pagkabsat nga dito panagisar iti herbal extract isa dito panangkita tayo panagisar tayo kadigitay mulmula nga insecticidal property na kaya i-extract tayo or tutusin tayo dito subog na dito ket isa ti imula tayo kadigitay na dumad imula ito ti spray tayo kadigitay na dumad yung mga mula tayo iti pagpatalunan. So mangibaga lang kakabsat kadigitay sa sumagdanad na example iti herbal extract ngin digitay ket hana kayat nga saun nga digitay laong adupay digitay na dumad yung mga bambanag ako nga madaling tayo nga saren. So, ano digitoy? Mga launik dati, kay ayot man dati, kasi ito example kung dati siling labuyo, di ba nakagasgasan? Nataon to kay kasabsat, itayo kay kayat unay, di nagasang aya. But how much more ka dati infecto nga nakabasit, nakapupa iti-skin na. Di ba tumot ng mauram ni sprayan, inapisili, kaslas day ako. So, di sili, nasamay unay kasabsat, nga, isa rin at extract or spray material para kadigitay mulmula tayo tapos ma-control iti panagatakar iti insekto. So, ano nga pa may apo dati tinyog ko na naman. Diti ko tikang runaan nga paksyatin na digitay acid no digitay scale insect mga takar kadigitay mulmula tayo taapingan yun. Once nga na-sprayan digitoy, matay, digitoy islog insekto. Haandan nga agpista. So, tilaon ko na din apo, magdagdag tayo lang itimog. Tapos, tayo lang tayo itidaron, tapos, tapos, ikan tayo iti, remember kakabsat, kahit ko lang baka malipatak madamdaman, Mercy kanigitay panagbusar iti herbal extract, it is a must or kasapulan ako nga ikan tayo ito na iti laukan tayo iti sabon. Ang sabon ko na tayo, alakot ko na yo, ikakto man iti surf, iti tide. Haan ako. Kitain tayo, kang kuwan itong promote niyan. Kang runaan nga mo itarkit dati ng bleach, ay no bleach na sabon, perla. Ito anin si kadawyan tatan nga no bleach ay ang sabon di perla. Taapay. Nung amin dati at the beach na apo, uramon na, di mula tayo. Ito nga, kay kunakon, mabalin tayo, ti agusar, ti anyaman nga klase nga sabon, ng pangaasiyo, basaon tayo nga nasaya at di content na, component na, tano at makita tayo nga beach, ijay, haan tayo nga usaran, daputan na bara di apo, uramon na, di mula tayo, once nga na-spray. So, hindi yan. Subli at ka dati may pandit isigat. Kasi mo, ilaok tayo dati sabon. And then, one part ka dati mixture isigat. Dati nyo, tapos i-mix tayo ito sa nga pulo nga litro nga danom. At ito i-spray tayo. That way, di kita itlog nga andadjay, itlog ti insekto, haanda nga agpista. At once nga handa nga agpista, haanlot din nga umado digitoy. So, ang nga pa, dati makabuhay. Makabuhay, di ba dati napait? Napait tayo ng Mercy. Makabuhay. So, okay guys, well, pagkatagtagan tayo lang, and paburutin, itaburek. Tapos, dito na ala tayo nga, nagpaburukan nga danon na, mix tayo sa nga pulong litro nga danon, siyempre, pala maisan. And then, pwede tayo mas na-isak siya. Haan mo dapat na nakabayad. Ikasan, yung ag-spray tayo sa kabsat, medyo adulangan yung pinixture na dati sa digimay sa nga sprayer, mabalin tayo nga iniksan ka dati, nagpaburkan tayo iti tanglad o makabuhay, mga upat na litro. Ito dati iti, spray tayo kadigitay pagtatalunan tayo, tapos makontrol, digitay, na duma-duma nga insekto. How often nga mabalin tayo nga agpasuyot ka dagito ma'am? Actually, Miss Mercy, no herbal extract, awan timan ko ng nalipatak matlatan. Kasi lang dati, awan timan ko ng Overdose. Well, kasi nung aming pesticide, chemical pesticide, at ito makunso na ng
re-entry period. And dati time nga manipot pa nag-spray, hanggang na nga mabalin ka nga agburas, tapos ka sakit, nagmaw-mauton, DJ. Actually, DJ si term si farmer, ang mau-mauton, DJ na i-spray nga pesticide. Actually ako, dito na i-spray kat systemic. Systemic ko na tayo kat ito, dati i-absorb ka rin mula kat may panon in the sistema na ito nga uray, pang malabis ka, iti makalawas, mga lawas, talungalawas, makabulan, at dan tula sa ijayan. So, haan nga ito dati ko na tayo nga agmaw-maw, gapo nga, yung systemic, haan nga maistat mo kwan iyan ako. Itatan, in terms of parity, herbal extract, awan mat dati makungkuna tayo nga nga side effect na kanya tayo, ito nga, kin mula mismo nga, spray kang spray, baka anong to, ma-overget ang mulam. Kasi nga, natural na gitoy, ito nga, kaming doon iti makalawas, mabaling iti ang spray mismo. Depende ka di severity, hindi insekto nga kaya tayo nga, insekto, tayo nga paksyaten, when. Control ko na kumang dati yung taong nga paksyaten, well, so, napay, mabalin tayo po apo ti agusar iti, dati mo ko ganisid. At jemot laon, dekan, itaburot tayo, magpidit tayo, di ba, nakosot pa, nag-tempo ti pa na-shed off, iti, bukal ti mahogan, itit, matalo dalang iti-igid, so, kaya sirok ka mahogan yan, mangala tayo iti sinsan, ka siguro, minimum of 50 pieces nga, bukal ti mahogan ni, dekan tayo, ipaburot tayo iti, at least 1 hour. Tapos, dito tayo, paborot tayo, i-mix tayo iti danom, nayunan tayo iti asin, and then, ipon to tea, i-spray tayo, i-mix tayo matlaang. Mabalin tayo, hindi tayo kaya timangaron, mabalin tayo mat nga, i-offer, dahil na bet-bet nga, bukol ti mahogan eh. But, isang to dito, usaran tayo nga, pag-spray ka dito, mulmula tayo. Nga pa, dati bawang apo, no, sa may pa, dati nga pang-spray ka rin tayo, insekto nga, saking insect. No, saking ko naman ka, dati sipsipan ka, dati bulong timula, iso nga, kaslang mauram, very, isang example, hindi kakabsat, dati trip or mite. No, madlaw yun, dati kakamatisan, nga, inatakar ti trip and mites, kaslang brown, ay, nga nauram, di bulong da. Napo na nga, di sinipsip bawanihan, dati juice, di bulong. So, ano pa, gamang de, gayon kita silang na-crispy, bulungon at anang away, dun takabsat awan dati, water content na. Dati bawang, nasama yung una, dati kakabsat na isa rin tayo mapang-spray. Pat mo makontrol, dati tayo, agsit-sit, makontrol. Mapaksyat, dati tayo agsit-sit na insekto. Iso na lang ako, dati bawang yukot, dadakkel, tapos nangin dati bawang, alakit mabalin tayo mat na kumita ka, dati tayo, na laklaka or mas available lang unay nga economical important na mulmula na ito ti usaran tayo. Ngam no, aglat-lapusanan tayo iti atik ng bawang, tapos pag di tayo reject, di tayo nga mo usar, di tayo na reject siguro, di tayo, kung namin man, di tayo dadakil unay nga ngipon-ngipon, bungal, kung namin di tayo batak, kabawang, or di tayo, alyaman nga haan mo mga ko, pwede tayo dati apong usaran nga ito ti manen. Basta na herbal extract kung natin nga mingkit si idea behind it, dapat present tayo dati tubog na. Sa iso dati, ayan dati component, chemical component na makapaksyat sa ditay, peste iti pagtatalonan tayo. So, manen, marigold kung natin tatay, repellent, hindi apo. Halaw hindi angot na, nga makarepel, dano di mabalin tayo yung usarin as herbal extract. Hindi bulong na apo, dikin tayo lang, tapos mix tayo isang litro nga danom. And then, i-mix tayo ito ka dati may isang sprayer load, 16 liters na masarijay. Pero tayo di jay, nasamay tayo apo nga, pang-spray, kadigitay, mulmula tayo nga inatakar, itinuduma-duma nga. So, adun is mercy, DJ, mabalin nga usaran tayo. Mabalin tayo apog, tawas, or mabalin tayo dati laya. Yung nangin na tilaya, akit baka magastusan tayo unay apo, aya. So, Mula dala. mula kayo, kaya, samto pa digwan, agparti tayo ti kalbing, at nadalaw tayo tilaya.
birthday. So, dihi apo, dihi kay isang kabasit nga mabalin tayo nga usarin or wagas nga aramidin tayo iti pagkatalunan tapnon tas maatipa tayo ti panagadi dihi insekto panagatakar dihi insekto. Magpanak man na unay Miss Mercy ta, amang naapay nalagip ko. Nagangin nga kat naka-work from home at kaka. Malagip ko na unay Miss Mercy nga kuwaga po ta nag-met, dati angin na, dati puloy na. So, di ba nagbarat at ta? Uri agangin ka, nabaralat ta data, iatlat na nga angin aya. So, nakastak nga, very timely gayon, dati nga topic ta kasi nakasting nga kabarat ti tiyempo, nadardaras ti panagado ti insekto. Nang nangruna di kita teste. Ako ngamin, na bas-basit ngamin nga aldaw ti kasapulan, nga agsista di kita itlog ti insekto, no nabarat ti tiyempo. So, kapag pagarigan ko no dati may isang insekto, kailangan si 5 days, no pa nagtutudo, tapos kasakit agpista ito na, nung kasi nga nabara ti tiyempo, mabalin nga 3 days lang agpistadan, Miss Mercy. So nga, kung na tayo, aping nga tayo, kabara na, titok lang umadupay ti insekto, kung na tayo, gapungan na daras ganun kwa nga multiply. Itlog na itlog, di tayo mature nga insect, kisamot na pista, di tayo itlog na kwa. Madaras na kita ito nga very timely unay Miss Mercy network topic ta. So, panag Miss Mercy, for the meantime, di tayo mabalin tayo nga i-share sa dito kakabsat naman nalon. Then, manin kakabsat, litek, halaing applicable digitoy sa digitoy mulmula iti pagtatalunan or digitoy agricultural crops. Na dikit di applicable pa'y apo ka digitay mula iti pagtaingan, digitay mas masetas apo. Once na nakita yung aping nga tada, kaya aba-abak kasla aslaylay, kaslamot lang yun ang purpuraw ti bulong na, kunayo aya, kitain nyo iji underside, ada digitay, babasit nga insekto nga agtatayab no, once nga winagwag mo di bulong. Mabalin mo ako nga sprayan nga padigay ka digitay na dumadu mga herbal extract nga tapos na pagsaparitaan tayo tatay. Manin ay reiterate once nga agusar tayo iti herbal extract laglagitan tayo apo nga ikandejay sabon nga no bleach. Kaya awan ti bleach na. At nun kasakit ito ngamin ti agbalin nga sticker apo dijay di sabon. At nga sawen, ito ti mangikapit ka dati active ingredient or chemical ingredient or composition DJ extract ka DJ mula nga protektaran tayo tapnon kasta uray no agtedted DJ dadto mga ma-spray tayo kat DJ dadto maalimon da iti mula nga isudan ti timang kontrol sa digitay peste nga mga takaran sa digitay mula tayo. So, Miss Mercy, panagpunak for now, digigino pa si mabalin tayo nga i-share. Kadito kakabsat naman nalon, kadito kakabsat na plantito, ken plantito. Okay, Ma'am Nora, thank you very much. Iti tiyempo manen, iti programa ti Eskwela iti tangatang ket for sure, aduda dagiti sa ludsod nga dumanon to ket idanon min to ken ka ma'am after that ti programa tayo itinto sumaruno nga parang ti program maket intayon ti idanon dagiti sungbat dagiti kakabsat tayo nga manalon nagagagat nga listeners tayo manipod ka dagiti nagduduma nga ili iti probinsya tayo nga Ilocos Norte actually ket adda iti official numbers tayo iti Eskwela iti tangatang Ma'am Nora anytime digiti enrollees tayo kat mabalinda iti ag-text agi danon kadagiti sa ludsud da and at the same time adapay deti FB page tayo messenger account tayo nga isu iti pagidanunan da kadagitay mabalin nga sa ludsod nga idanon da iti programa tayo kat napintas deti adda iti definite nga numero tayo agsipud ta dito pa nga attendance da ngamin kasi deti ti may nga requirement tayo iti panag gadal tayo iti tangatang kasmat iti panagbasa tayo iti eskwela adda iti attendance sheet tayo iso nga dagiti enrollees tayo adamot iti pag-attendancean tayo tapno iti kasakat one way to monitor diti partisipasyon iti tumunggal maysa. So before man nga pumakada ta Ma'am Nora, mangted ka man iti question sa ludsod para kadagiti enrollees tayo ta premyo ang tanto isuda iti 100 peso load kay iti sumaruno nga gundaway kunak ngam
for sure dagiti tiyempo nga hantayo dagos nga mabunot dagiti mapagasatan nga mga bak agsipud ta no daddo makat ado dagiti agi text ti songbat da hantayo mo makonsolidate agad-agad. So ano sanyo apo no danto dagiti wenno dagiti winners tayo padaanan nyo iti announcement na kadagiti sumarsaro nung parang iti programa ti eskwela ti tangatang ket Ma'am Nora dete man saludsot da and at the same time dete to pamakadatan kadagiti enrollees tayo. Okay, Miss Mercy. So, sakbayar sa kabisat nga kain na kumakada, ibatik man kanya yun natin nga sa lutsod. Kain na si Mercy, lusimot nagdungig. Okay. So, umunang sa lutsod sa kabisat, nga kahit kung ito, kasi amok nga detiket, very critical, ito yung panuguno kaya tayo sa abisar kadagitay herbal extract, very critical, deti nga banag. So, sa lutsod, apay nga kasapulan tayo nga istan or imiksan iti sabon nga no bleach, digitay herbal extract tayo, sakbay nga i-spray tayo ida kadagiti magduma-duma nga mulmula tayo. So apay, laman na nagdingig kayo apo, sumbatan nyo man. Maikadwa, anya ti makagapo, no apay nga naka-importante la unay, that is cultural control. No, cultural control, kung na tayo ayakat, di tay kung na tayo tatay nga, panagisagana itibinin, panagisagana kaditi mulang adagang pagmulaan, panagpili itinasayat mo variety, tiyampot panagmula, panagdaldalos. At nga very important, dati ako, tatlong kastakit, madakdak ko, dati punsa tayo, itinabalay nga intay panagmula. So, the essay, Miss Mercy, okay lang? Say tayo kakalsan. So, guys, kung unay, ato yung kasapulan tayo ng mixan, itin no bleach na sabon, dati herbal extract. May kadwa, ato yung kailangan tayo, ato yung numero unay, dati cultural control method, iti intay panagmula. Especially no kaya tayo masurutan, dati organic po nga wagas, iti panagmulag, ang runaan na iti pest control method. So, di lang is-first sinukatiket kung nadamagan ka dito kakabsat na. Manen, kasi kung nag-amumbat nga ta friendship, passion ko, deti agi-share ka dito, kakabsat naman nalon. So, manen, dakkel apong pagyamanak, sinragsak ko, nga manen, ikandak itigindaway, tapos kasta sarita kada kayo, maki-share, kadagitay na duma-duma mga bambanag, may panggit ko pa nagtalon, kasi sapay kumatahaan kayo nga umuma, kakabsat naman nalon, kay kunakon, iti nga sangsangwin tayo nga pandemya, na kayo tinamnama ti pagilyan, tapmintas ta, agbiag tayo, numan tay medyo limitado, iti gargaraw tayo. Ket, antay kunanis Mercy tatay, antay nga lipatan, iti safety protocols apo, consider tayo, each one of us superior, tapmintas ta, hanlain nga ti bagbagi tayo, ti maprotektaran tayo, patipay, digitay, tatao iti aglawlaw tayo. Kaya sapay ko that even in this time, narigat dati nga tiyempo, Miss Mercy. Sapay ko tuloy tayo iti karkararag iti apo, tapos kasta, iti mangtulong kada tayo, kaya mapagsyaten or ag-end, agpulpa ko man dati nga pandemya nga intay, sagsagrapin amin, kaya nilaeng tikararag kumit apo kakabsat kung man nalon sapay ko agtitinulong tayo tapos basta iti panagtalon tayo kaan nga dahil nga pandemic apo ti mangigawid kada tayo tapos kaspasit agbalin tayo nga produktibo iti panagtalon nidikit di iso kumat agbalin nga kari tayo tapos kaspasit at adatay nga mapasaya at tayo iti intay panagtalon. Bigyan lang apo, God bless us. Niti oras tayo pa'y didadi nga gundaway. Medyo nakaagaw tayo mananiti oras. Isot ka po na pong agsungbat kayo lang kadagitay sa ludsod nga naidanon itatay. Ket awatin minto apo kadagitay cellphone numbers, messenger accounts tayo. Urayin niyo apo iti panakapili manin dagitay winners. Ket itinagan dagiti nakadwati ti benegti controls kabayan Mayla, kabayan Jan. Itinagan ti madaydayo nga president iti Mariano Marcos State University, Dr. Shirley C. Agrupis, our station manager, Ma'am Sally Paz. Tinakin kabsat yung Mercy Ganyo, mangibatin tumanin na po. When no mangibati manin itinimbag ngal daw nimbag nga oras yo amin as sa nga pada. Babay na po.